Buen día, doctor. Estamos aquí con mi compañero Roberto. Mi nombre es John, para hacer la práctica que usted nos ha designado. En este momento vamos a empezar con lo que es la práctica de buscar lo que es el murmullo vesicular. Vamos a escuchar los ruidos en el cartílago cricoides y luego los que es la auscultación en el campo pulmonar. Para eso vamos a comenzar nosotros ubicándonos detrás del paciente para escuchar lo que es el paso de aire del cartílago cricoides. En el cartílago cricoides aquí vamos a poder observar o escuchar lo que es el paso que se dice uno a uno, la entrada de aire y la salida de aire. Lo que tengo que hacer es primero verificar que funcione el estetoscopio, decirle a mi paciente que alce un poco la mandíbula, ubicarnos en el cartílago cricoides y enseguida poner el estetoscopio y hacer que el paciente respira. Gracias. Y aquí nosotros estamos observando la entrada y la salida del aire, que se escucharía más o menos, nosotros lo escuchamos en el estetoscopio como que es el sonido que el doctor dijo, la entrada de uno a uno, la entrada y salida. Continuando con el trabajo, lo que voy a hacer ahora es la auscultación del campo pulmonar. Para eso al paciente le digo que se ponga de lado, póngase de lado por favor. Y para eso nosotros vamos a hacer la auscultación en diferentes lugares. El primero es en la región supraescapular de ambos lados, seguidamente entre las interescapulares o intervertebrales y lo que es la infraescapular. En la parte infraescapular es donde nosotros vamos a escuchar el murmullo vesicular, porque el paciente, al hacerle yo la auscultación en el cartílago cricoides, hemos escuchado el paso de aire uno a uno. Entonces aquí yo tendría que escuchar la entrada del aire, pero muy poco o nada lo que es la salida de aire. Vamos a continuar. Respira por favor como si estuvieses cansado. Otra vez. Entonces aquí sí estoy viendo que estoy escuchando lo que es la entrada del aire, pero muy poca salida o casi nada de la salida. Y cumpliría con lo que dijo el doctor del paso de aire uno a uno, ¿no? Con el cartílago cricoides. Doctor, buenas tardes. Continuando con el video. Mi nombre es Roberto Pau Carrera de la Cruz y mi paciente John Acoli. Yo voy a hacer la segunda parte del video, que va a ser lo que es la auscultación de la voz. Para empezar, al paciente nos tenemos que acomodarnos en la parte atrás